Дуьненахь гоьбевлла нах Нохчийчу хьошалгӀа кхайкхар цхьа фарз хилла дӀахӀоьттина мехкан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан. Кеп-кепарчу хенашкахь хилла цигахь футболехь, эстрадехь, кинохь шуьйра бевза нах. Москвана гӀо а деш, цхьабосса масех Ӏалашо ю Соьлжа-ГӀаларчу Ӏедалхойн хьеший кхайкхарна. Уггар хьалха республикехь массо а агӀор маьрша ду, регионан урхалхо массарна а вевзаш ву, дуьненахь лоруш ву боху сурт хӀоттор яздо Кавказ.Реалии портало. КӀира хьалха Нохчийчу баьхкинера туркойн гоьяьллачу «Основание Осман» сериалан турпалхой. Теледрамин фанат ву ша бохура Кадыровс. Хьешалахь вара фильмехь коьрта васт ловзийна Озчивит Бурак, актёраш Саваш Рагип, Учан Йигит, Самедов Забит, кинон режиссёр Гюнай Метин, сериалан продюсер Базган Мехмет. Цхьа оьхьаза цхьаьнакхетар долуш санна сурт хӀоттийра цигахь. Нохчийчоьнан куьйгалхо хьешашна мара иккхина а ца Ӏаш, шен гергарчу нахах санна хьийзира царна гонах. Гуш дара, оцу кепара шаьш тӀелацар башха эхна а ца хетара хьешашна. Хетарехь, кхин дӀогара цец а ца бевллера уьш шайн Нохчийчохь эстрадан артисташа хӀоттийначу концертах, хӀунда аьлча шен комментарехь артиста Озчивита хьахийнарг говр хьовзош дина хелхар бен дацара. Шозза аьтту белира туркойн хьешийн. ТӀаьхьо Кадыровца хиллачу цхьаьнакхетарехь юха а дийзира церан нохчийн иллешка, эшаршка ладегӀа. Спецназ Ӏамош дӀахьочу Оьрсийчоьнан университетан цӀарах Гуьмсехь йолчу базе а бигира артисташ. Кхузахь хьеший цецбаха гӀертара шен лардамца конструкцица йолу тӀеман чаборз багги а гайтина, гӀаккхех гераш а детташ, аэродинамикан биргӀи чохь тӀома а буьйлуьйтуш. Иштта Туркойчуьрчу седарчашна гайтира хадархой шаьш муха кечбо. Тирехь гераш кхийса массо а реза хилира. Бераллехь дуьйна кхийсарех самукъадуьйлуш вара со, дукха хан яьхна ас тирашкахь. Амма кху тайпа герз цкъа а кара эцна дацара ас, цундела чӀогӀа самукъаделира сан, дийцира актёро Учана. Шайлахь хьалдина Мухьаммад-пайхамаран цӀарах долу маьждиг хазахеттера хьешашна. Шена гинчарлахь уггар хазниг дара иза, бохура продюсеро Баздаг Мехмета. Хьешийн дуьхьа сарахь хӀоттийначу шуьнехь меттиг белира Кадыровна, шайн фильмехь васташ ловзор цара муха тодан деза хьеха. Масала, коьрта роль ловзочу артистана хьоьхура цо даим буьрса ма хила, хӀунда аьлча тӀемало кӀеда, дика хила ма веза аьлла. Суна сайна тӀехь дика хаьа иза, элира Кадыровс. Даима тӀом беш ца хила веза Ӏосманийн импери йиллинарг аьлла, бехк баьккхира Кадыровс. Пачхьалкхан гӀуллакхаш а лело деза цо аьлла, тӀе а тухуш. Масала, дийцира Кадыровс, шен да вийначул тӀаьхьа шена тӀе дуккха а хеттарш эгнера. Динан, дешаран, спортан аьлла. ТӀемаш беш Ӏен хан яцара шен. Цундела шен тешамечу накъосташна тӀедиллира ша и гӀуллакх, дийцира Кадыровс. Иштта нохчийн куьйгалхочо бехк баьккхира нохчашлахь, Кавказан къаьмнашлахь санна, устазаш, шайхаш чубаьхкича фильмехь хьал ца гӀовттарна. Ӏосман хуьлда иза, я кхиниг хуьлда, бен а дац. Оцу тайпа болчу нахе шен ларам гайта беза аьлла дӀахьедира Кадыровс. Со дон самый дон молодой генерал хилла, глава хилла, герой хилла, дон со 150 миллионов сиря дон. Меттигерчу телеканалехь гайтинчу репортажехь дийцарехь, Кадыровн кхаа кӀантаца Ахьмадца, Ӏелица, Адамца ган цхьаьнакхетар лаарх хаийтинера хьеша. Телехьовсархой ца кхийтира Кадыровн доьзалерчу 11 берах гоьбевллачу хьешийн кхаанна тӀекхача лаам хиллал стенна тӀехь гӀарабевлла цуьнан кхо кӀант. Шаьш туркошна хӀетал-метал хилла дисинчух тера дара и хаттар. Туркойн актёраш дуьххьара богӀуш бац Нохчийчу. 2026-чу шеран оханан баттахь баьхкира Нохчийчу туркойн «Денвел Эртугрул», «Воскресший Эртугрул» сериалехь ролаш ловзийна актёраш: Джингиз Джошкун, Нуреттин Санмёз, режиссёр Богдан Мехмет. Бенойн бӀаьсте фестивалехь хилира уьш, цул тӀаьхьа мехкан урхалхочо вовшахтоьхна гурашкахь самукъадаккха бахара хьеший. Цул совнах, 2018-гӀа шо долуш Кадыров вахара дуьненахь йовза сериал йоккхучу майдана. Цигахь цуьнан 11 шо долчу воӀана Адамна цхьа жима роль елира. Стохка гӀадужу баттахь юха республике хьошалгӀа баьхкира артисташ. Дуккха а Нохчийчуьрчу бахархошна хета, туркойн кинош мехкан урхалхочун бераллехь хилла лаамаш бу, гоьбевллачу нахана герга ваха лаар. Кест-кеста Кадыров волчу хьошалгӀа богӀу иштта Оьрсийчоьнан шоу-бизнесера нах: Тимати, Зверев Сергей, Бузова Ольга, Басков Николай, Лопырева Виктория, Валерия, Рудковская Яна, Руслана, режиссёр Бондарчук Фёдор, актёраш Верник Игорь, Безруков Сергей, эшаршлакхархо Ротару София, иштта кхидӀа берш. Кадыров волчу баьхкинера дуьненахь гоьбевлла нах, масала, Мисарара футболхо Салахь Мухьаммад, Марадона Диего, Ӏад-пондар-лакха Мэй Ванесса, актёраш Ван Дамм Жан-Клод, Депардье Жерар. Екъа цхьа коммерцин Ӏалашонца богӀура уьш Нохчийчу, шайна яккхий гонорараш елча. Оцу юкъана бакъоларъярхоша бинчу тӀеӀаткъамца дукхахберш декхаре хилира Нохчийчуьра дӀабаханчул тӀаьхьа шайна гечдар деха. Кадыровн раж къобалъяр санна туьдура бакъоларъярхоша и нах Нохчийчу бахар. Кавказ.Реалица къамел динчу республикехь вуьйш волчу юкъархочо Абдурзакъа шен къамелехь тидаме ийцира, и хьеший Нохчийчу ца баьхкинера, мехкан урхалхо волчу хьошалгӀа баьхкинера аьлла. Цуьнан хетарехь, Кадыровна шен амбицешца доьзна дара регионехь дика йоьдучу туркойн сериалехь ролаш ловзо артисташ карарчу хенахь Нохчийчу бахкар. Шайн бераллехь шаьш сатийсинарг тиранашна кхочушдаларх тера ду хӀара, билгалдоккху Абдурзакъа. Цхьаммо тергал а ца деш, цхьаммо бала а боцуш, дуккха а шерашкахь хиллачу нехан Ӏедал ду муьлххачу сферехь гоьбевллачу нахах хьакхабала гӀертар. Шен массо а кепашца шена тӀе тидам озо хьийза, ша цхьа чӀогӀа ву ала гайта гӀерта Нохчийчуьра куьйгалхо тарло оццу тайпа комплекс йолчу нахах. Тахана цуьнан массо а агӀор таронаш ю, ша бераллехь кхиазхо волуш мел лайначух чӀир эца. Кадыровн Нохчийчуьрчу символех цхьаъ ю йоккха глобус. Цу тӀехь даккхийчу элпашца къастийна ду Соьлжа-ГӀала дуьненан юкъ ю. Грозный — центр мира. Цуьнца цхьа маьӀна ду нохчашна, республикехь бехачарна а, боху бакъоларъяран «Мемориал» центран кхеташонан куьйгалхочо Черкасов Александра. Ткъа муха гойтур ду и центр кхечарна евзаш хилар? Цундела кхойкхуш бу хьошалгӀа пенсахой, масала, Американ кино чуьра Ван Дамм Жан-Клод, Сигал Стивен, кхиберш, кхетто бакъоларъярхочо. Тахана хала дац Оьрсийчоьнан артисташ Нохчийчу бало. Ткъа хьанна бу уьш интересе ша Оьрсийчоь йоцучунна? Цундела Туркойчу гӀерта Кадыров, ша дуьненахь вевзаш ву моттийта сурт хӀотторхьама.